Songona ragu hamu di paskawan ate na bado 2 hari do haga bibi mar paska manginang ate. Jadi para di hamuma molo ganu paska 2 hari gitu. Songon repren ni ede do kan molo diban perguru pertak neng nggak siap-siap mah 2 hari ate. Masuk muse nah itu ini do dang 10 hari songon mah di mana tuh kan. Iya. Jadi selinai mah muse selang paska mah dihita. Ini masih pasca seasonnya manang masih suatu sana pasca. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani di bata di pasca napa 2 honon denek dosian ulau ni apostel bidutulu ayat 24 sahat rori ayat 26. Ulau ni apostel bidutulu ayat 24 sahat rori ayat 26. Ujahamatu hita songonon madidok disi. Alai nasa panurirang akana manurirangi mamukasian si Samuel rodi akka nasian pudinai akka aryodo di bari tahun nasida hamudo anak ni akka panurirangi jala partohap di padan nabi nahen di bata tu akka amatai uju nadidok nai tu si Abraham dapotan pasu-pasu mas saluhut bangso ni tanoon marhitisian poparami jumolo do dihamu dipahehe debata naposonai disuruh do ibana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajahaton munabi ima sahatna hamuna manami nanami di barita paskah totu barita ni haheheon doi. Aledang adong haheheon sojolo adong hamatian. Di situasi na duaon marasing do na dedopi akasisianna. Ditiki masa natinaon ni Tuhan Yesus boido ta sura-sura rupaning hati hai uju na masuk kita tu manggu pasyon manang malam pasyon tabigi baritai songod dia do bocani rohani akasesianna di payut-yut nasida do nama saya sasitong na marserak nasida mamereng nama saya dan ikut serta menjadi saksi di proses Via Dolorosa dung tartakup ibana di Getsemane di payut-yut nasida doi longang nasida ay sonod do hape na masa ay bah sonod do ujung na itulah cerita manang barita asa masuk kita tu pasyon asa masuk kita tu paskah mabiar nasida hati hai tarlumobi dung satu Golgata mate ibana dikubur wadang adong be guru nasida adong nama biar, adong mana menyesal, payutiut nama saya, buasa dang doho tahu mangurupi bana, buasa dang doho tahu, mabuan silang nai, buasa masih Simon halak kirene, disuruh, buasa dang au, ada banyak cerita manginang, siana kasih siana, ada penyesalan, buasa madang au hati hai. Jadi soi nama jut ni rohana sida, bocah ni rohana sida di peristiwa hamatian itu Tuhan Yesus. Mabiar nasida, dang tarbahen nama nangah mangurupi Tuhan Yesus. Tarboto muse mate, dungi dikubur, alai berubah situasi, ditiki hehi bana. Songon nahya hudokon manang natwari pe hudokon. Ini cerita pertama bahwa ada orang yang mati hidup sendiri, yang dihidupkan oleh Allah. Berbeda dengan Lazarus yang dihidupkan Tuhan Yesus. Alemolo ondang adong naboy pangulo di bana dang colma. Debatado pangulo di bana. Hehe Tuhan Yesus mulak mangulu Tuhan Yesus. Jala pajupang doho Tuhan Yesus. Akasisian nai
Rangabu ita sura-sura soina malas nerohana sida. Alam udak mangulu muse. Guru nai. Las rohana sida. Hape nunga sanga na sida luba. Sa sitong nanamasay nunga dilubahon Tuhan Yesus. Tuhan sudah memberitahukan kepada mereka, kepada sisian na tuh kalau murid-murid na hehe do ibana diari patuluhon. Alai siga do buyar do mago do nabi notonai, mago do parningotan nai, ditiki dibering manang disaksion nasi dan namasai mati Tuhan Yesus. Ulu do hita songonia manginang. Ditiki kalut hita. Lupa do hita di hata di bata. Ditiki marsak kita, lupa do hita ahado do di bata. Ahado jamita na tabigi salilingon. Ditikiro aka pergumulan hidup, ditikiro na mangarsaki hita. Ahado do Tuhan Yesus tehe. Saya nadong anak ko do hamu. Ganu pari rasi rasaro. Itu firman Tuhan loh. Dan holan latar sudah di Bibeli memang nyata dui di dok Tuhan Yesus itu hita, di dok Tuhan hati itu hita. Songon edeni wake opat, itu teh wake opat teh, ya kan itu saduran daripada Psalmen 20 itu dui kan. Jehovah si parmahanau satu namate didongani do hita, di patongod dua tu depanan akan nalomak. Itu firman Tuhan amang. Ulu duhita songoni. Ditikijut rohata, losok rohata martangyang. Ditikiro aka nama oli, malah satu gereja. Mardomu dangadong cak tol nami merkur namu se. Itu. Lupa hita rupane. Bahwa Tuhan pernah hea makatahon itu hita. Songon nama sa dia kasih sianna. Mati Tuhan Yesus. Masakian nasida. Lupa nasida Tuhan akan bangkit. Dunghe Tuhan Yesus. Las roha nasida. Padahal mereka sudah diingatkan Tuhan. Mula mangulu dari bana muse. Jadi cerita pas kehamanginang. Dan holan cerita kebangkitan Yesus. Memang benar Tuhan Yesus bangkit. Nah mangulu ibana. Dan holan cerita kuburan kosong. Nabu dari sada di sodoi kuburan kosongnya. Bukan hanya cerita itu. Toho memang kuburan kosong. Ido makana adong anekdot majodo kono kuate. We anya kadongan. Daku boto molo satu hamuida. Ang do we anya kadongan jahil diale sipata menghibur juga. Molo hujah setai majo mangindang dah hujah mas tokida. Tah kamu jodik. Neon, pembatalan acara penghiburan. Rencana acara penghiburan kepada keluarga Yusuf dan Maria dibatalkan. Karena Yesus anak mereka yang mati pada hari Jumat telah bangkit pada hari ini Nina. Ya memang benar. Kadang kita lupa kematian, kesusahan, penderitaan. Bukan hanya cerita itu. Alai ahado pakkorhon na manginang. Molo tabigi nungahihi Tuhan Yesus. Ya, taburu nakin aka edetai au hucatati do. Daku boto mola salah usi. Molo waksada pujiokku goarmi. Saliling dinguluki. Itu komitmen inang. Dunghihi Tuhan Yesus ada semangat pujiokku ma Tuhani. Molo week 2 ala berbahasa Indonesia agak mau nakin hubigi kira teh. Iya. Au buyu bayak kon nakin amang papahan situ papahan berbahasa Indonesia amang teh naraku bagasan. Mula teh mak naraku. Ya kan itu. Berbahasa Indonesia anggu amang riku tung biasa di kan itu. Alai kana mai tua hubereng berbahasa Indonesia mantap naraku bagasan. Ya. Dia menang, dia bangkit. Maut ditelan. Sira permen ate kan gitu kan, maut ditelan, ya hilang, tidak berkuasa. Dungi di wik tulu, holong do, dame do, memang itu dah holong do, dame do,
bukan hamuraon hagabion hasangapon ingot batak dopi hita alai narubi kok sian natului holong dohot dame di Wiks 4 mauliate madiho wali Tuhan pujok kubasami saliling liling nai. Iya, sungguh dia memuji Tuhan. Ini pasca ini komitmen do hidita. Pengoton komit ta musik komitmen ta. Ayat di Wik 10 ada. Tong lo bahasa Indonesia munakin ate. Mantap mak ate. Ya. Tak pernah kau ingkar janji. Ajarlah aku tetap setia padamu. Alani kesetiaan Tuhan Yesus itu amanah. Ikon mata ibana. Ikon menderita ibana. Diului, dan itulah resiko orang setia amanginang. Kita diajari setia songon Tuhan Yesus, tetapi bukan penderitaan upah daripada orang yang setia, tidak. Dan pergumulan dan hacitna jabar ni halak na setia, tidak. Ale dibalik ni hasatia ni nang pero aka parukilo nang pero aka haporsuhon ditikina indah pada waktunya akan ada kebangkitan, akan ada perubahan, akan ada semangat yang baru. Itu dah. Soalnya Tuhan tajis dia rupiah kasih sianna. Jala topik ta itu dilokon. Di bata paheheon naposona. Tapi ring maju ahna masa di si Petrus. Si Petrus tahingo do cerita ni Petrus teh. Tulu halima dipersuada adoran somartahuak manuk hacit nai sasitong na di Tuhan Yesus si hacit do dipersuada HP sisian haholongakon salah satu HP kon dipersoma dipersuada umma na ditadda au ditadda dope dang holan dang disukun guru na don sisian na don daun ditadda hodo ibana nyan daun dak tadde isi na do mne hacik na inang dehido hacik do na songoni ngata bu hita mardongan ya mungkin hita mengalami songoni kita deho do daw ina habi nga masih pijaman sanggul kan itu nga masih papijaman do akalana asing kita deho di daw ina tadi bigi musik nang ditidus alai ima ngulu dicol masonarin alai justru debata dung hehe Yesus dung hehe dipakai debata si Petrus. Tuhan melupakan kejahatan Petrus. Tuhan melupakan debata maka lupahon nabi nani si Petrus madarupon Tuhan Yesus justru diterpuk tahun jamita ni si Petrus doon di bagas joro nani di bata di emper ni si Salomo di dokko di si merjamita ibana gudang di patorang ibana taring utu Tuhan Yesus di saksion ibana au mama mereng kubereng hasangapon ni di bata sahatu ibana mulut tajah digijang diturpuk tahun pola saat di dokko musi alai nasa panurirang akan manurirangi mamukasian si Samuel rodi akan nasian pudinai aka Aryodo di bari tahun nesida cerita keselamatan, cerita pengorbanan, cerita bagaimana Tuhan menyelamatkan umatnya. Asa gabi umat manang bangsa na porsiaon, asa gabi bangsa na terpasu-pasuon, songon padan manang janji di dewata tu si Abraham di dok dia 10 dia 25 nakin hamudo anak ni panurirangi jala partohap di padan nabi nahni di bata tu aka amat dai ujuna di dok nai tu si Abraham dapotan pasu-pasu masa luhut bangsa ni tanoon marhidesian pinoparme. Kita adalah keturunan Abraham, keturunan peparan ni si Abraham do hita naung tarpasu-pasu do hala Kristen di Portibion molo porsea hita na tarpasu-pasu mahita disi akan natar pasu-pasu ikon sibuan pasu-pasu do ikon gabi pasu-pasu do manang di dia penasida maringanan
hehe tu hatai na menungguli hita do musia manginang hakaris tenotai nang tarpasu-pasu do hapeau atong molo tarpasu-pasu do au gabi pasu-pasu maau ido pada nire bata manang hata nire bata tu si Abraham hu pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho naso malihatai tabigi ale di nama naringoti hita ari parningotan hahiu ni Tuhan Yesus di paingot to mahium situ hita asa gabi pasu-pasu hita martanya mahita ali Tuhan di batang maula tema di hatam di pesta padua honon di nahutaringoti hami parningotan hana naik mut hahiu mu Tuhan sian namate gudang naing marpak korhoni di bagasan perdalanan ng lunami. Asa unang holan mangigil pasu-pasu hami tuho Tuhan. Hape nunga gabi pasu-pasu hami. Nunga di buhali ho hami marhiti regam ni pasu-pasu. Asa gabi pasu-pasu hami dang holan di tonga-tonga ni keluarga nami. Dang holan di huriam. Alemanang di dia pe hami maringanan. Dame holong songo na huedeho kami i nahing ma adong jupang di dia hami adong ay si buah pasu-pasu do halak Kristen di Portibion ay poparan si Abraham do hami naong di pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu atong mapakorhon ma di ngulu nami tarlumubi di ngulu partodion nami Tuhan di namarpungu hami pola dua ali mamestahon ari parningotan haheyomi pasikop ngulu nami amang pargugui hami soluk magugo na siya ko di hami asabuy marlas ni roha hami Tuhan lo madala ni aka ari-ari naneng lehonom mo to hami bi pasu-pasu ruasmu na magurang sa ato na matua na marsahit pamalum na di bagasan habun ni roha apuli na di bagasan hagaleon pargugui na di bagasan halosohon paringgas na sida laho patupa kanadinggan manang ahape na buihu patupahami lehon sada ni roha di hami Tuhan lehon bisuk syakko tu hami bi asamar bisuk hami mamake salu na nadongi lau mamuji ho lau patupa las ni roha dia kadongan nami nang dingulu nami bi sisa dosa nami Tuhan nasi roham jalo mahami di bagasan Kristus Yesus amin mari di mahita las tapasahat mapiliata